Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, Señor Pedro, nakalabaakon. Kayatko koma nga alaen ti sueldok. Sige. Itedko ti sueldom. Ngem sakbayna, agsaritata pay. Doray, kaano a sakaem ta insaldam kaniak a balay ken loteyo? Ay, kua, Señor, awan pay met pangsakak. Iremediom a. Inkarim kaniak a kalpasan ti 2 a bulan ket sakaemon. Ta no dimo masaka, kukuakon ti balay ken lotem, ta dayta ti tulaganta. Kua, Señor. Naammoak a mannugalka gayam. Ket nalabit a naabakka, isu a dimon masaka ti insaldam kaniak. Ta namnamaem siguro a no agsugalka ket madoble ti kuartam. Señor. Nakunam idi nga emergency ti pangusaram iti kuarta. Isu nga immannugotak a mangsalda iti balay ken lotem. Ngem sugal met gayam ti nangaramatam. Señor. Ket laglagipem, Doray. Iti kanito a dimo masaka iti naituding nga aldaw, kukuakon ti balay ken lotem. Kayatna a sawen, pumanawkayon iti daydiay a balay. Ay, Señor, kaasiannakami koma. Awan sabali a papananmi. Ay, bay-am ta iremediok ti pangsakak, Señor. Masapul nga ikallaysam ni Roslyn tapno saandatayo a papanawen ditoy balay ken lotetayo. Nakasalda iti amana toy balay ken lotetayo, anakko. Saanko nga ay-ayaten ni Roslyn, nanang. Ni Angie ti ay-ayatek. Ay, awan maganabmo iti daydiay a babai. Kitaem man ti kabibiagda. Pada met la ida a nakurapay ken uliladan a demmang. Isu ti kayatko a maasawa, gapu ta isu ti ay-ayatek. Awan pangsakatayo ditoy balay ken lotetayo. Sadino ngay ti papanantayo no papanawendatayo ditoy? Basolyo dayta, nanang. No saanyo koma nga insalda, di saantayo nga agparikut. Dikan sumungbat pay. Basta ikallaysam ni Roslyn. Nangruna ket baknangda. Kitaem man, nagdakkel ti sueldom kas driver ni Roslyn. Saan. Diak kayat, ni Angie ti ay-ayatek, ket isu ti kallaysak. Naimbag ta immaykayo manen aglaba, Nana Doray. Apag-isu, adda itedko kadakayo. Ammok a magustuanyo. Ha? Ania ngay dayta, Ma'am Roslyn? Ikkankayo iti alahas. Ha? Alahas? Wen, itedkon kadakayo tay aritos ken kuentasko. Naumaak ngaminen kadagidiay nga alahas. Ay, talaga, ma'am? Itedmo kaniak? Wen, nana. Imbes nga ilakok, itedko laengen kadakayo. Ay, no kasta, agyamanak unay, Ma'am Roslyn. Ngem, kayatko a tulongannak iti anakyo. Gapu ta aggustoak a talaga kenkuana. Awan parikut iti dayta, ma'am. Ngem, kasano ngay daytan? Nakurapaykami laeng a pamilia. Sa ket ti balay ken lotemi, nakasalda kadakayo. Awan parikut iti dayta. No la ket agkatuloyankami ken ni Frank. Ay, dika agdanag, ma'am. Kasaritak ni Frank maipapan iti dayta. Frank, mapanta iti mall. Adda kayatko a gatangen. Kunak no iti opisinam ti papananta, ma'am. Mapanta pay idiay mall. Ta adu ti kayatko a gatangen. Sige, ma'am. Kayatka nga igatangan iti arwatem. Ta diak kayat a dudua laeng ti kawesmo a pagsinsinnukatem. Kua, ma'am. Dika nagkedked. Diak kayat a ti driverko ket kapimpiman iti imatang dagiti gagayyemko. Dika nagkedked. Basta aglayonta idiay mall. Manang Angie, itayka pay a palpaliiwen a. Dika ngamin matagtagari. Gapu kadi ta bassit ti nagpaparlor ita? Pampanunotek ti masakbayam, Minda. Ngamin, nagsardengkan iti panagadalmo. Saan a parikut dayta, Manang. Ta kalpasan a mabayadanta ti utangta, agtuloyak nga agadal. Ngem no mabalin, saanka koma nga agsardeng nga agadal. Manang, agtrabahoak koma iti sabali. Kayatko ti agkatulong idiay Manila tapno matulonganka nga agbayad kadagiti utangta. Imbagak metten kenka a diak kayat nga umadayoka. Kasano no adda dakes a mapasamak kenka? Ay, ania met ngaminen ti kastoy, Manang? Nagdakkel a gatad ti utangta. Naimbag koma met no saan a pimmusay ni Nanang. Awan serbi ti inutangta a pinagpaospitalna. Ania ngarud ngay? Nalabit nga idiayen a talaga ti nagpatinggaan ti biag ni Nanang. Ket, kasano itan, Manang? Saandata a sardengan dagiti agsingsingir kadata. Anusanta lattan. Ti napateg, adda maitedta nga uray sagabassit laeng. Iti kasta, in-inut a maksayan ti utangta. Nanang, nagpintas daytoy bag nga insangpet ni Manong Frank. Nginginaen. Ay na, uray ti para kaniak a duster, nagpintas. Ginatang kano ni Ma'am Roslyn idi napanda idiay mall. Ken adu ti ginatangna a para ken ni Manongmo. Talaga? Nagsayaaten ni Ma'am Roslyn? Ay wen, pudno ta kunam, anakko. Isu ngarud a kunak ken ni Manongmo nga ikallaysana koma laengen ni Ma'am Roslyn. Nagsayaaten no kasta, Nanang. Iti kasta, mairanudta met iti kinarang-ay. Bay-am, ta kasaritak manen ni Manongmo. Ay, wen gayam. Ayan ni Manongmo? Nakitak met a rimmuar itay. Nay, napananna ngay ket rabiin? Diak ammo, Nanang. Basta rimmuar, apaman a naidissona dagitoy insangpetna. Oh, adtoy ti kape. Agkapeta. Nalamek ita a rabii. Agyamanak. Kumustakan, Angie? Nasayaat latta. Sika? Kumusta ti trabahom kas driver? Awan parikut. Kayatko koma a pumanawtan iti daytoy a lugar. Ta apay? Umadayota. Diak kayat a mapukawka iti biagko. Sika ti ay-ayatek. Awanen sabali. Apay kadi a kasta ti ibagbagam, Frank? Agayat kaniak ni Ma'am Roslyn. Ket isu ti kayat ni Nanang a para kaniak. Ania? Isu a no mabalin, umadayota. Kasanon ti kabsatko? Isurotta. Frank. No talaga nga ay-ayatennak, umadayotan. Mapanta iti adayo a lugar. Ket idiaytan nga agkallaysa. Diak kayat ti agdarasudos, Frank. Saan a nasayaat ti kayatmo nga aramidenta. Ay-ayatenka. Ngem saanak nga umannugot iti kayatmo. Kangrunaanna, adu ti utangmi a babayadanmi. Sangwek koma pay daytoy a problema. Sakbay a sangwek ti maipapan kadata. Sige. Sika ngarud ti makaammo. Papa, pangngaasim. Bay-am koma pay laeng ti balay ken lote da Frank. Kaasi met da Frank. Ken maysa, dina met ammo nga insalda gayam ti inana ti balay ken loteda. Maruamda laeng no kasta a pampanuynuyam ida. Papa, ay-ayatek ni Frank. Ania? Agayatka ken ni Frank? Awan la kadin ti sabali a magustuam? Awan, Papa. Isu laeng ti namagpitik iti pusok. Isu ti kayatko nga agbalin nga asawa. Ngem. Pangngaasiyo, Papa. Kayatko nga agkallaysakami ken ni Frank. Naragsakak iti tungpal biagko no isu ti maasawak, Papa. Oh, sige. Sika ngarud ti makaammo, iha. Adtoyen ti pagbayadko, Tata Mario. Pasensiakayo koma pay laeng iti daytoy maitedko kadakayo ita. Bareng manayonakto pay inton sumaruno. Sige laeng, Angie. In-inutem latta a bayadan ti nautangyo kaniak. Saan a bale ta awan porsientona. Dayta ti dakkel unay a pagyamanak, Tata Mario. Nasayaatkayo la unay. Oh, Angie. Addaka met gayam? Wen, Daniel. Ala, panawankayo pay, ta innak idiay piggery. Sige, Tata, ket agyamanak manen. Umayka, Angie. Mapanta idiay kusina. Inta mangisagana iti meriendaenta. Ay, nakababain met, Daniel. Umayka ketdin. Ammok a mabisinka. Ammok a saanka pay a nagarmusar, sakbay nga immayka. Kasta ngarud. Ket pudno a mabisinak. Umayka ngaruden. Mapantan idiay kusina. Kunak man no merienda, ngem innapuy met ken sidaen ti kanenta. Ket wen a, tapno mabsogta. Dika ngarud nagarmusar, o di manganta. Ala, mangantan. Nagimas ti sidaenta. Sige, mangantan. Ken sakbay nga agawidka, inta pay mangala iti natnateng a yawidmo. Ha? Ay, saanen, Daniel. Nakababain met. Siak la ngaruden ti siuutang kadakayo. Kanayondak pay nga ikkan iti nateng. Ket maan-ano, awan met dakesna. Ken, uray man, ta sipupuso met nga itedko. Saanmo met a takawen? Ala man laengen. Nakasaysayaatka a talaga, Daniel. Ala, mangpurosta iti nagduduma a bunga ti nateng. Naglawa a talaga ti kanatenganyo, Daniel. Isu met la gayam a nakabakbaknangkayo. Adda pay poultry ken piggery ni tatangmo. Adu pay ti bakana, a. Wen ngarud, nakaap-apalkayo. Nagagetkami la ngamin. Isu a kanayon met ti parabur kadakami. Kayatna a sawen, no nagaget ti tao, adu met ti magimulanna. Sabagay, husto ka. Ala, mangpurosta ketdin iti yawidmo a nateng. Nagbayagka, manang. Nagadu ti agur-uray a customer. Nagawiden ti dadduma. Agsublida kano laengen. Aha, kasta kadi? Duduata ngamin ditoy parlor. Isu a no kasta nga adu ti customer, dita amin maasikaso ida. Papugisak man. Nagawidak pay ngamin idiay balay. Inyawidko pay ti nateng nga inted ni Daniel. Nagadu ngamin. Talaga? Libre? Wen. Ala, mabiit laeng ta asikasuak ti maysa a customer. Rabiin. Kayatkon ti agawid, Ma'am Roslyn. Saan pay. Ditoyka pay. Kayatko nga uminumta. Ngem. Adda siled a pagturogam ditoy balay. Ken adda kawesmo ditoy. Kompleto. Gapu ta inggatanganka. Ken nadalus gapu ta impalabakon. Ma'am. Dinakon awagan iti ma'am. Roslyn kunam lattan. Diak kayat ti maturog ditoy. Agawidak, ma'am. Dinak koma paayen. Nabannogak. Isu a kayatko ti uminum bassit tapno daras a makaturogak. Daniel, apay a dika pay la maturog? Agpaanginak pay la ditoy balkon, Papa. Papa. Agkedkedkayo kadi no agdatonak ken ni Angie? Saanak nga agpilpili iti para kenka. Basta la ketdi nasayaat ti ugalina, ken saan a sadut. Papa. Ta ammom met, diak kayat ti sadut. Nagagetkami iti daydi mamam. Isu nga immasenso ti biagtayo. Wen, Papa. Ammok dayta. Awan pakibiangak iti kayatmo nga armen. Basta ipasiguradom a nagaget ken nasayaat ti ugalina. Agyamanak, ta kinayatmo ti simmurot kaniak ditoy restaurant. Ibagam no ania ti kayatmo nga ibaga kaniak, ma'am. Ta ni, kasapulandak idiay parlor. Ni kadi Angie ti kaayan-ayat ni Frank? Wen, ma'am. Ni manangko. Kasano nga ammom a kaayan-ayat ni Frank ni manangko? No kasta, isu gayam ti kaayan-ayat ni Frank. Wen, ma'am. Sige. Dayta laeng ti kayatko a damagen. Mabiit laeng. Adtoy ti kuarta. Kukam dayta. Ha? Ni, nagadu daytan, ma'am? 10,000 a pesos dayta. Kukuam daytan. Basta nayonakto pay dayta. Basta liklikan la ketdi ti kabsatmo ni Frank. Ay, saan. Diak awaten dayta a kuarta, ma'am. Sige, innakon idiay parlor. Dimo kayat ti kuarta? Diak kayat ta kuarta, ma'am. Mas kaykayatko ti pagbannogak a kuarta. Ken maysa, no maipapan kada manangko ken ni Frank, dimo koma riribuken ida, gapu ta naragsakda iti ayan-ayatda. Frank, ditoyka gayam balay a naturog idi rabii. Wen, Senyor. Pinilitnak ni Ma'am Roslyn. Awan kano ti kaduana nga uminum. Ammom kadi nga agayat la unay ni Roslyn kenka? Senyor. Ammom, Frank, napiliak iti agbalin a manugangko. Ket no mabalin, diak kayat ti kas kenka laeng a maysa a driver. Ngem no agkedkedak, sigurado a gumura kaniak ti anakko. Senyor. Ket kayatko nga ikallaysam ti anakko. Ania? No ikallaysam ni Roslyn, saankayon a papanawen iti balay ken loteyo nga insalda ti inam kaniak. Mabalin kadi nga in-inutanmi laengen a bayadan, Senyor? Ay, saan a mabalin. Nagkari ni nanangmo nga igulpina nga isubli kaniak ti kuarta. Ngem no saan, talaga a tagikuaek ti balay ken loteyo. Ania? Bassit laeng ti loteyo, ket saanko a pagtatakonan. Ngem no diyo masaka iti nasao nga aldaw a panangsakayo, kayatna a sawen, kukuakon. Ket ilakok metten iti sabali. Iti kasta, maisubli ti kuartak. Senyor. Ita, no napateg kenka ti balay ken loteyo, ikallaysam ti anakko. Ta dayta ti pakaragsakanna. Ngem, diak ay-ayaten ni Roslyn, Senyor. Ha! Nagpuskol ket ta rupamon ta kasta ti sawem kaniak. Nagpintas ti anakko. Ita, kasta ti ibagam. Dayta ti pudno, Senyor. Saanto met laeng a naragsak ni Roslyn gapu ta saanko nga ay-ayaten. Sige. No kasta ti kunam, sika ti makaammo. Frank, adda nakitak a paggatanganta iti usarenta iti kallaysa. Ania? Frank, ikarik kenka. Agbalinak a nasayaat nga asawa. Sikanto latta ti ayatek. Ipaayko amin a kayatmo. Ngem addan ay-ayatek. Ikallaysanak, Frank. No dimo kayat a mapukaw ti balay ken loteyo. Umannugot ngata ni Frank a mangikallaysa ken ni Roslyn. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggusto la unay ni Roslyn ken ni Frank. Isu a kinasarita ni Don Pedro ni Frank nga ikallaysana ni Roslyn tapno saanna idan a papanawen iti balay ken loteda nga insaldada kenkuana. Kinasarita met ni Roslyn daytoy nga adda nakitana a paggatanganda iti aramatenda inton kallaysada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Frank, adda nakitak a paggatanganta iti usarenta iti kallaysa. Ania? Frank, ikarik kenka. Agbalinak a nasayaat nga asawa. Sikanto latta ti ayatek. Ipaayko amin a kayatmo. Ngem addan ay-ayatek. Ikallaysanak, Frank. No dimo kayat a mapukaw ti balay ken loteyo. Saanka koma nga agaramid iti banag a pagbabawiamto iti udina. Apay koma nga agbabawiak? Sika ti kayatko a makatakunaynay iti tungpal biag. Ngem saanka nga ay-ayaten. Okay laeng, Frank. Ta mamatiak, masursuronakto nga ayaten. Agkallaysata, ket awanto ti pagbabawiak. Pangngaasim kadi a, Mari Candida, ta dimon porsientuan diay nautangko idi. In-inutek lattan a bayadan. Ngem agingga ita, dika pay nakabaybayad. Manon a bulan ti napalabas. Kunam a bayadam a dagus, ngem dika met nagbaybayad. Dika agdanag, ta in-inutek a bayadan. Pinautanganka idi iti 15,000, ta kunam nga emergency. Ngem insugalmo la gayam. No imbagak met nga in-inutek a bayadan, dika kadi makaaw-awat? Ta sika payen ti adda ganasna nga agunget. Kayatmo ta ipabaranggayka. Ania? Apay, dimo kayat a denggen ti biddutmo? Sige, no kasta met laeng, ipabaranggayka laengen. Ay, kua. Ay, saanta kadin a padakkelen daytoy, Mari Candida. Ikarik, in-inutek a bayadan. Saanko a pagtallikudan. Daniel, anak, awan kadi ti panggepmo a mangasawa? Aglaklakaykan a baro. Papa. Awan pay inyam-ammom kaniak a nobiam? Iyam-ammokto inton manobiak, Papa. A sino? Ni Angie. Ni Angie a siuutang kaniak? Wen, Papa. Sipud pay, aggustoakon kenkuana. Dayta laeng, ta adda ngaminen kaayan-ayatna. Adda kadi panggepmo a mangagaw kenkuana iti kaayan-ayatna? Awan, Papa. Ngem saanak a maawanan iti namnama. Nagadu a babbalasang dita. Ammok dayta, Papa. Ngem no ita, awan panggepko nga agarem iti sabali. Gapu ta ni Angie ti ay-ayatek. Adda kenka dayta. Papa. Siakon ti mangbayad iti natda nga utang ni Angie. Kaasida met nga agkabsat. Gapu iti dayta nga utangda, saandan a nakapagtuloy a nagadal. Ania? Isu a siakon ti mangbayad iti utangda kadakayo, Papa. Hay, makapabuisit a talaga. Agsasaruno ti umay agsingir kaniak. Dakayonto met ngamin, Nanang. Diyo la maisardeng ti agsugal. Agraman sa met kararuayo ket insugalyon. Ay na, sumardengka man sika, Susan. Dikay ngamin agsugsugal a. Insardengkon ta talaga nga awanen pagsugalko. Agbaybayadak itan ti adu nga utangko. Isu nga ita, pagbaybayadtayo la iti utangtayo ti kuartatayo. Ket uray siak, nagsardengak payen nga agadal, gapu ta dinak kabaelan a pagadalen ni Manong. Gapu ta mapmapan iti utangtayo ti matmatgedanna. Dina konsideran, ta saanak itan nga agsugsugal. Talaga kadi a dimo kayat nga umadayota, Angie? Pangaasim. Kas iti nakunak, saanak a nakasagana iti kayatmo a mapasamak. No talaga nga ay-ayatennak, sumurotka kaniak. Ay-ayatenka unay, Frank. No kasta ngarud, sumurotkan kaniak. Naawagakon tay gayyemko a taga-Isabela. Idiay ti pagkamanganta. Saanko a mabalin a panawan ti balaymi. Kayatna ngarud a sawen a dinak ay-ayaten. No mapukawak iti biagmo, awan koma ti pabpabasolam. Ania? Frank, anak, pangngaasim. Ikallaysam ni Roslyn. Saan a bale ta napintas met ken baknang. Adu ti kuartana. Importante latta ti kuarta kadakayo, Nanang. Ammom kadi, anak, kuna ni Roslyn nga isu ti makaammo iti panagadal ti kabsatmo. Oh, di dakkel a gin-awa dayta kenka. Kabaelak a pagadalen ti kabsatko. Basta ammona la ketdi ti aginot. Ta saan la nga isu ti gastosak. Agraman masapsapultayo ditoy balay. Kasta metten ti adu nga utangyo. Ngem kasanotayo no papanawendatayo ditoy balay? Umanay kadi ti matmatgedam kas driver, ken ti tangdanko nga aglablaba a para kadatayo? Pagabangtayo iti balay, pagmatrikula ti kabsatmo, ken para iti masapsapultayo. Ken no dimo ikallaysa ni Roslyn, amangan no ikkatennaka kas driverna. Mangsapulak iti sabali a panggedak. Anak, nanamnam-ay ti trabahom kas driver ni Roslyn. Ken susueldoannaka iti dakkel. Ayatem ni Roslyn tapno saantayon nga agrigat. Dakkel a tulong iti kabsatmo no ikallaysam ni Roslyn. Gapu ta isunto kanon ti mangpaadal iti adim. Kasta ti nasao kaniak ni Roslyn, Manang. Ti amo ni Manong Frank. Ikkannak kano iti dakkel a gatad, basta a lukoyenka a mangliklik ken ni Manong Frank. Talaga ngarud nga agayat la unay ken ni Frank. Kasano dayta, Manang? Ay-ayatek ni Frank, Minda. Nasakit kaniak no sabali ti ikallaysana. Ket, ania ngarud ti aramidem, Manang? Mangaramidkan iti pamuspusan tapno dakayo met laeng ti agkatuloyan. Ngem saanak a nakasagana nga agpamilia. Saannakon a panunoten, Manang. Makaammoakon iti bagik. Ay, saan a mabalin ti kasta, Minda. Agladladingitkanto la ketdi, Manang. No dakami ti agkagasat ken ni Frank, dakami latta ti agkatuloyan. Ngem no saan, aklonek ti gasatko kenkuana. Nalabit, saan a dakami ti naikari iti tunggal maysa. Immayak ditoy parlormo ta kayatka a kasarita, Angie. Maipapan iti ania, Nana? Mabalin kadi a waswasemon ti ayan-ayatyo iti anakko? Nana. Addan nakaitulagan ni Frank. Isu a no mabalin, waswasemon ti ayan-ayatyo a dua. Ha? Saanka a kayat a mamanugang. Isu a dimo koman ipilit pay. Gapu ta no sika ti mamanugangko, kanayonkanto a pagikaruen. Tandaanam dayta. Nana. Nalawag kadi kenka ti imbagak? Saanka a pagan-ano a mamanugang. Mabiit man laeng. Itay pay a dumdumngegak iti bagbagam ken ni manangko a, Nana Doray. Nasayaat ta nangngegmo dagiti imbagak. Sige, ulitem nga ibaga iti kabsatmo, ta amangan no dina maawatan dagiti imbagak. Nana Doray, nakababainka iti kasta nga ibagbagam. Apay, asinoka koma nga agsasao iti kasta iti kabsatko? Apay, baknangka aya? Ania? Ibabainmo laeng ni Manong Frank nga anakmo iti kasta nga ugalim. Agraramanka ketdi a. Neta! Mannugalka a baket. Apay, ipagarupmo kadi ket kayatnaka met nga agbalin a katugangan ti kabsatko? Excuse me! Minda, uston, sumardengkan. Bay-annak laeng, Manang. Diak magustuan ti sasawenna kenka. Kunam lan asino. Idinto ta nailumlom iti utang gapu iti sugal. Minda. He! Laglagipem ti imbagak, Angie. Saanka a kayat a para iti anakko. Isu a liklikam! Ma'am Roslyn, agyamanak ditoy nagpintas a shoulder bag. Dinakon awagan iti ma'am. Manang kunam lattan kaniak. Gapu ta agbalinakto nga ipagmo. Ay, wen ania? Apay a dimo lukatan dayta shoulder bag, ta kitaem ti linaonna? Ha? Ania kadi ti linaonna? Kitaek man. Ha? Kuarta! Sagsasangaribu! Wen, ag-enroll-ka tapno ituloymo ti agadal. Pudno kadi? Sobra-sobra dayta, Susan. Isu a mabalinmo latta ti gumatang iti kawes ken dadduma pay nga aruatem. Ay na! Agyamanak unay, Manang Roslyn. Agyamanak! No kasta, immay ni Roslyn? Wen, Nanang. Ngem sinukon met laeng ni Manong Frank. Ket, ania ti intedna? Ay, sigurado nga adda. Basta umay daydiay, adda latta itedna. Intedna daytoy a shoulder bag-ko. Ket, kitaem ti linaonna. Oh, adda ita. Nay, ay, nagadu metten dayta a kuarta. Wen, Nanang, isu a rummuarak, ta innak gumatang iti agkakapintas a kawesko. Ay, ikkannak ngarud met a iti kuartam, anakko. Nagadu dayta. Oops! Dikay ikkan, Nanang. Ha? Kukuak laeng daytoy. Ken para iti panagadalko. Apay ngay a dinak ikkan? Uray 2,000 laeng a pagbayadko iti utangko. Ay, saan, Nanang. Para kaniak laeng daytoy. Nagkuna ngamin a mannugalkayo. Na, kasta itan ti panagsasaom kaniak? Agpayso met. Naaddaanka laeng iti adu a kuarta. Kastan ti panagsasaom kaniak. Basta dikay ikkan iti kuartak. Amin la ketdin a maigamanmi a kuarta ken ni Manong Frank ket mapan iti utangyo. Ditakayon! Rummuarak! Innak gumatang iti agkakapintas a kawesko. Ay, Susan! Ikkannak iti kuartam! Ditakayon! Na, mabiit laeng, Susan! Ikkannak iti kuartam! Frank, isardengmo iti nalatak a restaurant iti paboritok a panganan. Sige. Mabisinak. Sika, dika kadi mabisin? Saan. Nupay kasta, manganka latta. Agsangota a mangan. Sika laeng ti umuneg iti restaurant. Urayenka laengen ditoy kotse. Saan a mabalin. Diak kayat a mabisinanka. Duata a mangan. Kumusta? Hello, Manong Daniel. Tumataerka, ah. Ah? Agyamanak amin, da. O ket, umayka agpapukis? Ngem, okay laeng met a buokmo. Malaksid no agpadaluska iti kuko. Umaykayo la sarungkaran. Sinayangmo manen ti orasmo nga immay ditoy. Naimbag koma met no saan nga adu ti trabahom idiay gardenmo. Ayos laeng. Oh, kasano? Pangaldawen. Intay mang-restaurant. Ay, adda balonmi. Awan met laeng customeryo. Mangrikepkayo ketdin, ta intay mang-restaurant. Wen, Manong, mangrikepkamin. Minda. Inta ketdin, Manang. Ita laeng manen nga ilibrenata ni Manong Daniel. O ala, tulongankayon a mangrikep. Manang Angie, kitaem dagiti umuneg ditoy restaurant. Ni Frank. Asino itayen ti babai a kaduana? Ni Roslyn, ti amona. Intayon, rummuartayon ditoy. Ay, saan a, Manang. Umunaakon a rummuar. Saan. Agtugawka laeng, Angie. Awan ti dakes nga aramidentayo. Mangantayo laeng. Awan ti nasken a pagdanagan. Ha? Nakitanatayon ni Manong Frank. Ha? Timmakderen, ket umasideg ditoy ayantayo. Bay-anyo laeng nga umasideg. Ania ti kayat a sawen daytoy, Angie? Apay a kaduayo ni Daniel? Adda kadi dakesna iti dayta, Frank? Ket sika, apay a kaduam ti amom a mangan ditoy? Amok ti kaduak. Ania koma ti madi iti dayta? Kas met kadakami, aggagayyemkami a tallo. Ania koma ti dakesna no addakami ditoy a mangan? Daniel, kaayan-ayatko ni Angie. Laglagipem dayta. Dimo koma gamden nga agawen kaniak. Dika agdanag. Diak agawen kenka. Ngem panagkunak, ket saanka a maibagay kenkuana. Ngamin, dika makatakder iti bukodmo a saka. Ania? Oh, kumitkita ditoy ti amom. Mapankan iti ayanna. Laglagipem, Daniel. Kaayan-ayatko ni Angie. Oh, adtoy ti pagbayadyo iti kinnanyo. Bayadakon. Kaasikayo met. Sapay class a restaurant daytoy nastrekyo. Adiyo man la kinita no maibagaykayo ditoy. Ne, Nagalas a talaga ti tabas ti dilam, Miss Baknang. Oo, pidutenyon ti kuarta, ta inkay agbayaden. Saanen a nasken a sika ti agbayad iti kinnanmi. Adda kuartak nga ibayadmi. Oh, talaga? Sika, adda kuartam? Oh, adtoy ti kuartam, Miss Baknang. Alaem met laeng. O saanen, kukuamon. Iniggamamon, isu a narugiten. Ditakayon. Imbarsakmo kaniak ti kuarta. Kukuam laeng ta kuartam. Diak pagan-ano. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawis ni Daniel dagiti agkabsat nga Angie ken Minda a mapanda mangrestaurant. Iti napananda a restaurant, adda met idiay da Roslyn ken Frank. Nasair ni Frank gapu ta kadua da Angie ni Daniel. Inikkan ni Roslyn da Angie iti kuarta a pagbayadda iti kinnanda. Ngem adda ramen ti saona a pananglais. Indissona ti kuarta iti lamisaan, ngem nakapungtot ni Minda. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ne, nagalas a talaga ti tabas ti dilam, Miss Baknang. Oo, pidutenyon ta kuarta, ta inkay agbayaden. Saanen a nasken a sika ti agbayad iti kinnanmi. Adda kuartak a pagbayadmi. Oh, talaga? Sika, adda kuartam? Oh, adtoy ti kuartam, Miss Baknang. Alaem met laeng. Oo, saanen, kukuamon. Iniggamamon, isu a narugiten. Ditakayon. Imbarsakmo kaniak ti kuarta? Kukuam laeng ti kuartam. Diak pagan-ano. Ha? Bastoska! Awan respetom! Sika ti bastos! Minda, sumardengkan. Huston, Minda. Bay-amon. Ha? Suronkon iti daydiay a baknang? Nagbayagka iti uneg. Kasano met ngamin? Pinagsasawannak ni Angie. Imbarsakna kaniak ti kuarta nga intedko a pagbayadda koma iti kinnanda. Ania? Ay, nagalas gayam ti ugali ni Angie. Inaramidna ti kasta? Wen, nabainanak unay iti kasdiay nga inaramidna. O ala, pagandaremon toy kotse, ta mapantan. Papananta? Idiay balay, kayatko ti aginana. Inton bigatan a mapanta idiay opisina. Frank, ditoyka pay balay. Kayatka a kapatpatang. Sige. Saannak kadi a mabalin nga ayaten? Ammom met a ni Angie ti ay-ayatek. Kasanon dayta? Addan nagkinnaawatanda iti kaduada a lalaki idiay restaurant. Ania? Saanmo kadi a maawatan ti tigtignayda? Agpagayamda laeng. Frank, bay-amon ni Angie. Siak ti ayatem. Dika agdanag. Saanka nga agbabawi a mangikallaysa kaniak. Mabiit laeng. Mangiruarak iti arak. Saanen. Diak kayat ti uminum. Ramanenta laeng ti ginatangko nga arak. Naimas daydiay. Mabiit laeng ta innak iruar. Gundawayko itan daytoy. Idi pay la a kayatko nga aramiden daytoy. Ngem awan gundawayko. Isu nga ita, agballigiakon. Ikkak iti agas ti arak a para ken ni Frank. Ket kalpasanna, agdinnagan kaniak. Sorry ka laengen, Angie. Kukuakon ni Frank. Oh, adtoy ti basom, Frank. Saan unay a napunno. Kunak kenka a ramananta laeng. Saanta nga agbartek. Oh, adtoy. Sige. Oh. Ania ti, Roslyn, addaka iti abayko? Wen, naimas ti turogmo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Nagayatanta a dua ti napasamak, Frank. Saan a mabalin daytoy. Saan a mabalin. Tata Mario, adtoy ti naurnongko a kuarta. Imbag la a maikissay iti utangko. 5,000 la dayta, Tata. Nagbayadak ngamin iti rentak iti parlor. Binayadanen ni Daniel ti utangmo kaniak. Dina kadi imbaga? Ngem saanak nga immannugot, Tata. Apay nga isu ti mangbayad? Ket siak met ti nakautang. Ngem binayadannan. Isubliyo kenkuana ti imbayadna, Tata. Ket awatenyo daytoy ibayadko. Dikay agdanag. Bareng dakdakkelton ti maitedko inton sumaruno. Ngem, Mananggundawayak no kanunongak ti kayat ni Daniel. Ti utangko, siak ti mangbayad, Tata. Agtaud iti bukodko a pagbannogan. Addaka ditoy paraanganmi, Daniel? Nangyegak iti prutas, abokado ken saba. Inserrek ni Minda. Dinak met kayat a pagawiden. Nasken nga urayek kano ti ilutlutona a merienda. Kasta? Imbaonnak ditoy paraangan, ta ditoyka kanon nga urayen. Ken kayatko ti agtugtugaw ditoy, ta buybuyaek dagiti nagduduma a sabong. Angie? Frank? Ania ti ar-aramidem ditoy, Daniel? Nangyegak laeng iti prutas para kada Angie. Pumanawkan. Diak kayaten nga asitgam pay ti kaayan-ayatko. Awan dakesna no asitgak man ni Angie. Gapu ta agpagayamkami laeng. No agawem kaniak ni Angie, agpinnatayta laengen. Saanak a mabuteng kenka, Frank. Huston! Frank! Dimo dangran ni Daniel! Huston! Dikay agdinnangran! Saanka a kabuteng, Frank. Nakasaganaak a lumaban kenka. Daniel, pangaasim! Agawidkan. Kayatko a kasarita ni Frank. Nangngegmo ti imbaga ni Angie. Daniel, pumanawkan. Masairak gapu iti masansan a panagkadkaduayo ken ni Daniel. Kasano nga ammom a masansan ti panagkadkaduami ken ni Daniel? Ket manmano a makitaka. Pasensiakan. Ay-ayatenka ngamin. Isu a diak kayat nga adda lalaki a kakuykuyogmo. No mabalin ket umadayotan ditoy. Diak kayat ti umadayo a sisiak laeng. Gapu ta saanakto met la a naragsak no dika kadua. Frank. Umadayotan. Sukonenkayo ken ni Minda inton rabii, ket mapantayo idiay Isabela. Adda agur-uray a trabahok idiay. Frank, no ita, kayatko pay laeng a lipaten ti maipapan kadata. Ania? Ipamaysam ti imatangmo iti pamiliam. Tulongam pay laeng ti inam nga agbayad kadagiti utangna. Ha? Awan ti inlimedmo kaniak maipapan iti parikutmo iti inam. Ket kastaak met kenka. Ammom no ania ti parikutko. Iti iyadayota, agtinnulongta tapno masulbar dagita a parikut. Ti importante ket maadayuak ni Roslyn. Panagkunam kadi ket makatulong iti parikutmo ti yaadayota? Amangan no ad-adda pay a dumakkel ti parikut. Ha? Frank, waswasentan ti amin kadata. No sikanto ti kagasatko, datanto latta ti agkatuloyan. Ket no saan, nalabit a saan a data ti naituding iti tunggal maysa. Ania? Agwinnaswastan, Frank. Sulbarem pay nga umuna ti parikutmo. Ket kastaak met. Tinungpanak. Nakitak a kagapgapu ditoy ni Frank. Pudno gayam nga agsinsinnarakkayo pay laeng. Ania? Ha? Saanka a maibagay ken ni Frank. Siak ti maibagay kenkuana. Isu a mabalin kadi a liklikam? Apay, mabutengka a mapukawmo ni Frank? No talaga nga ay-ayatennaka, saan siguro a makisinnarak kaniak nga agpakaasi nga umadayokami ditoy. Ania? Apay, maaklonmo nga agkallaysakayo nga uray sika laeng ti agay-ayat? Saanka kadi a mabain? Ngem sabagay, sika diay tao nga awan bibiangmo iti rikna ti sabali. Ti napateg kenka, ket ti pagayatan ken pakaragsakam. Mano ti kuarta a kasapulam? Liklikam laeng ni Frank. Awan serbi ti adu a kuartam no saannakanto met laeng nga ay-ayaten ti pakikallaysaam. Naglaingka a sumao. Ditaka man laengen. Mabiit laeng. Binaleska laeng iti panangtungpam kaniak! Asitgankayo koma itay. Ngem makitak ket kabaelam a labanan ni Roslyn. Daniel. Uray siak, nakitak ngarud ti panangtungpa ni Manang kenkuana. Simmaruno gayam ken ni Frank itay. Ngem saan nga ammo ni Frank dayta. Winaswaskon ti ayan-ayatmi ken ni Frank. Iti kasta, saanen a dumakkel pay ti parikut. Nag-break kayon? Siguradoka iti dayta nga inaramidmo, Angie? Wen, Daniel. No diak waswasan ti ayan-ayatmi, sigurado a riribukennak ni Roslyn. Ngem sigurado met a nalidayka gapu iti dayta. Awan aniamanna. Ta talaga a diak mapatgan ti kayatna ti umadayokami a dua. Frank, manipud itan, ditoykan balay nga agnaed. Iti kasta, iti kanito a kasapulanka, makaumayka a dagus. Ania? Dika agdanag. Nayonak ti sueldom. Ala, adda kenka dayta? Oo, madlawko a nalidayka. Dika agliday a kasta. Madadael ti kinataermo. Ngem, ania kadi ti paglidlidayam? Ibagam kaniak, bareng makatulongak kenka. Ti balay ken lotemi. Kaano ngata a mabayadanmi? Maysa laeng ti sungbatna dayta. Agkallaysatan. Ania? Agkallaysatan, ket masulbaran ti parikutmo. No kasta, agkallaysakayon ken ni Frank, iha? Siguradoka? Wen, Papa, agkallaysakamin, sakbay a madlaw ti tianko. Ania? Papa, isaganatayon ti kallaysami ken ni Frank. Oh, bagayko kadi met laeng tay kawesko, Susan. Nasken a napintasak ita a kallaysa ni manongmo. Wen, nanang, napintaskayo. Ket siak, napintasak kadi met laeng? Ay na, bagaymo la unay dayta kawesmo, anakko. Nakapimpintaska. Nana, rummuarkayo kanon. Inkayon idiay simbaan. Agur-urayen ti paglugananyo. Ay, no kasta, intayon, nanang. Rummuartayon ditoy balay da Roslyn. Kablaawankayo, Manang Roslyn, Manong Frank. Ay na, nakapimpintaska, Manang Roslyn. Agyamanak, Susan. Ket nagtaer met ni Frank. Siempre, napintasak nga inana. Wen, nana. Ay, kablaawankayo. Nakaragragsakak gapu ta nagkallaysakayon. Oh, Manong Frank, kasla saanka a naragsak. Umisemka met, a. Saandak lattan nga kankana. Frank, please. Umisemka. Dika agliday a kasta. Laglagipem a kallaysata. Wen met, anakko, ta nakababain kadagiti sangailiyo. Umisemka, ta dayta ti maiparbeng. Huston, Manang. Itay pay nga agsangsangitka. Angie. Kunak a diak agsangit. Ngem diak kabaelan. Nagkallaysan da Roslyn ken Frank. Husto, Angie. Ay, nagkuna ngamin nga intulokmo nga agkallaysada. Sa ita, agsangit-sangitka dita. Sige lang, Angie. Isangitmo latta. Malag-anan ti rikna no isangitmo. Addakami laeng ditoy para kenka. Amin dagiti regalomi ken ni Frank, kukuayon. Ay, nagadu dagitan, Roslyn. Ay na, nagduduma. Ken agkakangina pay a gamit iti kusina. Ken nagpupuskol nga ules ti dadduma. Wen, kukuayo amin dagita. Ngamin, nagadu ti gamitmi idiay balay. Saanmi a mapaggigiddan nga usaren. Ay na, pagyamananmi unay, Roslyn, balasangko. Ket tangay nagkallaysakamin ken ni Frank, ikkankayo iti kuarta. Ha? Ikkannakami manen iti kuarta, Manang Roslyn? Wen, kasapulanyo unay ti kuarta, saan kadi? Nangruna ta agadalkanto, Susan. Ay, wen, Manang. Amin a kasapulam iti pagadalanyo, ibagam laeng kaniak ta ipaayko. Siakon ti mangpaadal kenka, agingga a makalpaska iti kolehio. No nalidayak, ditoy turod ti kanayon a papanak. Ket ditoy, makalang-abak iti presko nga angin. Ken mangngegko ti uni dagiti tumatayab kadagiti kaykayo. Isu a maliwliwaak. Daniel. Sumangbay man ti liday iti biagtayo, ngem nasken nga agbalintayo a natibker. Ta dumtengto latta ti baro nga agsapa. Nalidayka man ita gapu ken ayat. Ngem iti masakbayan, dumtengto met la ti lalaki a maikari a para kenka. Agyamanak, gapu ta addaka a mangan-andingay kaniak, Daniel. Wen, addaak latta para kenka. Sika la koma ni Frank, Daniel. Sika la koman. Ni Frank ket ni Roslyn ti naituding a para kenkuana gapu ta nagkallaysadan. Ket sika, dumtengto ti mas nasaysayaat ngem ni Frank. Asino ti naituding a para ken ni Angie? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, winaswas ni Angie ti ayan-ayatda ken ni Frank. Ngem nagsangsangit daytoy idi naammoanna a nagkallaysan da Frank ken Roslyn. Kasta unay met ti ragsak da Nana Doray ken Susan. Gapu ta amin a regalo da Frank ken Roslyn iti panagkallaysada, ket inted ni Roslyn kadakuada. Kabayatanna, bayat ti panaglidliday ni Angie, saan nga inadaywan ni Daniel, ket isu ti nangan-andingay. Inawisna daytoy ket napanda iti turod. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nalidayka man ita gapu ken ayat. Ngem iti masakbayan, dumtengto met la ti lalaki a maikari a para kenka. Agyamanak. Gapu ta addaka a mangan-andingay kaniak, Daniel. Wen, addaak latta para kenka. Sika la koma ni Frank, Daniel. Sika la koman. Ni Frank ket ni Roslyn ti naituding a para kenkuana. Gapu ta nagkallaysadan. Ket sika, dumtengto ti mas nasaysayaat ngem ni Frank. No apay a nasken a masaktanak pay laeng gapu ken ayat. No agayatka, namnamaem a dumteng ti pannakapasakit. Pasetna amin dayta. Ti nasken, agbalinka a natibker, ket dika paabak ken liday. Sadino ti naggapuanyo? Idiay turod, Papa. Impasiarko la idiay ni Angie. Apay a kasla agsangsangitka, Angie, balasangko? Kua, Tata. Nagkalaysa ngamin ni Frank a kaayan-ayatna. Eh, apay ngay? Nagpintaska? Ngem sabali ti inkallaysana? Nagwinnaswaskamin, Tata. Isu a nangikallaysa iti sabali. Wenno amangan no masikogan ti babai. Ta kasta met ket ti dadduma. Mabalin a kasta, Tata. Ania ngay ngarud? Kasta talaga. Daniel, inkayo idiay kusina ta inkay agmerienda. Adda inluto ni Simang a tambo-tambong. Wen, Papa. Ala, sumurotkan ken ni Daniel, balasangko. Inkay agmerienda. Wen, Tata. Kasano ngay, abalayan Pedro? Saannak kadin a singeren iti utangko, ta nagkallaysa metten da Frank ken Roslyn. Naglalaingamon ngay, ta dika ket singeren. Agbayadka latta. Ha? Ken dinak man aw-awagan iti abalayan. Awan abalayanko a rupat kuarta. Ha? Ay, kasano a nakunam ti kasta, abalayan? Dinak awagan iti abalayan, kunak met. Ha? Señor Pedro. Agbayadka latta iti utangmo. Gapu ta kanayondakayo gayam nga ik-ikkan ni Roslyn iti kuarta. Ania? Ngem kunam idi a no agkallaysa dagiti dua, ket lipatemon ti utangko. Suerteka met la unayen no kasta ti aramidek. Kanayonnakayo la ngaruden nga ikkan ni Roslyn iti kuarta. Ita, dika pay agbayad iti utangmo. Ha! Saan a mabalin. Nasken nga agbayadka latta. No kasta, agurnongak pay sakbay a bayadanka. Basta pangngaasim koma, Señor. Saannakami a papanawen ken ni Susan idiay balay, ta awan pagkamanganmi. Malaksid a, no ditoykamin balaymo nga agnaed. Iti ania a gapu? Ay, no kasta, pangngaasim ngarud ta saannakami a papanawen idiay. Ket agurnongak pay iti pagbayadko kenka. Kasano itan, Frank? Ulbod met gayam ni Señor Pedro. Kunana a dinakon singiren iti utangko no agkallaysakayo ken ni Roslyn. Ngem singirennak met latta. Ania? Ngem ketdi, saannakami a papanawen ken ni Susan. Ket urayenna a makaurnongak iti pagbayadko. No kasta, saan a nagtungpal iti inkarina. No ammok la a kastoy, immadayoak la koman. Awan koma ti napasamak a kallaysa. Wen ngarud a. Ulbod met gayam. Dumawatka ken ni Roslyn iti pagbayadko iti amana. Adu ti kuartada daydiay. Ania? Alan, anak, sigurado nga ikkannaka ni Roslyn gapu ta adu ti kuartana. Papa, nagkarikayo ken ni Frank a saanyon a singiren ti inana iti utangna apaman nga agkallaysakami. Ngem imbabawiyo met. Gapu ta sobra-sobra ti it-itedmo kadakuada. Sika pay gayam ti mangpapaadal iti kabsatna? Saanyo koman a singiren ni Nana Doray, Papa. Bay-anyon. Total, adu ti kuartayo. Ipagpagapuyo la koman kaniak. Ngem, iha. Ania la laengen ti makuna ni Frank, Papa. Saan a mabalin. Agbayadda latta nga uray in-inutenda. Iti kasta, awan met makunada kaniak. Ngem, Papa. Diak itulok a libre lattan ti dakkel a gatad a naala ni Doray kaniak. Naglalaingandan dagita a pamilia. Pangalaak ngarud iti itulongko ken ni Nanang a pagbayadna iti utangna. Ket dinak metten susueldoan. Dika agdanag. Ti kuarta, kuartam metten. Siempre, agasawatan. Nasken a mangsapulak iti panggedak. Saan a mabalin a mangnamnamaak latta kenka. Uray anian ditan a trabaho ti serkak, basta nadalus. Agsueldoka latta. Tulongannak idiay opisina. Ken siempre, sika latta ti driverko. Mangtangdanak kadi pay iti sabali. Nasaysayaat met laeng daytoy adda makuna a sueldok. Wen, agsueldoka latta. Hello, Angie. Frank? Agyamanak ta sinungbatam ti awagko. Apay nga immawagka? Kailiwka ngaminen. Diak kabaelan a dika makita. Mabalin kadi nga agkitata? Addan asawam. Dimo riribuken ti biagyo. Agkitata koma. Uray maminsan laeng. Pangaasim. Ania? Dumngegka iti ibagak kenka no sadino ti pagkitaanta. Sige. Ibagam no sadino. O sige, urayennak. No kasta, rimmuar ni Angie? Wen, Manong Daniel, adda kano kasaritana a tao. Kasta gayam. O sige. Umayakto la ngaruden idiay balayyo inton rabii. Wen, Manong. Ayan ni Angie? Sika? Apay nga immayka ditoy parlor, Miss Baknang? Agpapukiska kadi? Ayan ni Angie, kunak. Rimmuar, adda kano kasaritana a tao. Adda kadi masapulmo kenkuana? Dagiti awanan bain. Amangan no nagkitada a dua. Ania ti kunam, Miss Roslyn? Nagkita da Angie ken Frank? Naka-off ti cellphone ni Frank. Ken awan met idiay balayda. Ken awan ni Angie ditoy. Kayatna a sawen, nagkitada. Nakadanontan ditoy kabangibang a lugar. Ket hotel toy simrekanta. Awan makaam-ammo kadata ditoy. Ita, ania ti pagsaritaanta? Kayatka la a maarakup ken maagkan, Angie. Kailiwkan. Ania? Oh, Angie. Angie. Saan a maiparbeng daytoy, Frank. Ngem simmurotkan kaniak, saan kadi? Kayatna a sawen, ay-ayatennak pay laeng. Wen, ay-ayatenka pay laeng. Ngem diak kayaten ti masaktan pay. Angie. Frank. Uray maagkan ken maarakupka laeng. Saan. Nagbiddutak gayam iti isusurotko kenka. Umunakon a rummuar. Saan? Pangaasim. Addan asawam, Frank. Aglinnipattan. Diak kayat a mailaw-anta. Gapu ta sigurado a nariribukto ti biagko. Sige, umunakon a rummuar. Ania? Daytoyen ti maudi a panagkitata, Frank. Dika agibuong! Sadino ti napnapanam? Apay a diak makontak ti cellphone mo? Nalubat. Sadino ti napanam? Inawagak ti inam, ngem awanka kano idiay balayyo. Ita, sadino ti napanam? Ta dika nagpakada kaniak. Adda la kinasaritak a tao, maysa a gayyem. Asino? Nasken kadi pay nga ibagak? Ni Angie? Napankayo naghotel? Sumardengkan! Dimo iraman ti sabali a tao. Ha! Iti kanito a maduktalak nga agsarsarakkayo ken ni Angie. Ha? Nasaysayaat laengen a gudasak ti biagna. Ania? Laglagipem dayta, Frank. Saanka a luklukuen. Isu a diak kayat a luklukuennak. Saanka a luklukuen. Adun ti gastosko iti pamiliam. Siak ti mangpapaadal iti kabsatmo. Ket adun a kuarta ti in-intedko iti inam a rupat kuarta. Isu a dinak padpadasan a lukuen. Ta dikayto mapakawan! Ay-ayatem pay laeng ni Frank. Isu a simmurotka kenkuana. Wen, Daniel. Ngem naimbag ta nakaamirisak a dagus ket rimmuarak iti hotel. Dakkel a biddut ti isusurotmo kenkuana. Daniel. Saanmon nga uliten. Sika met la ti madadael. Wen, Daniel. Ala, umunegkan, ta agawidak metten. Rabiin. Sige. Ket agyamanak iti isasarungkarmo. Domingo inton bigat, rummuartayo. Intay makimisa. Ken agpasiartayo. Siak ti makaammo iti gastos. Ha? Sukonenkayo ken ni Minda inton bigat. Ala, agawidakon. No kasta, sukonennata ni Manong Daniel inton bigat, Manang? Wen. Sabagay, adda kotsena. Ay, ammom kadi, Manang? Madlawko nga agayat kenka ni Manong Daniel. Minda. Wen, Manang. Ken makitak nga agbagaykayo. Sumardengkan. No ania la ditan ti sasawam. Manang, lipatemon ni Manong Frank, ket sursuruem nga ayaten ni Manong Daniel. Agbagaykayo la unay. Ala ketdin, maturogtan. Tapno masapata nga agriing inton bigat. Sige, Manang. Good night. Ala, rummuartan. Mapanta makimisa. Mapan met da Nanang ken Susan. Agsasabattayo idiay. Ta ammo kadi ti inam a mannugal ti makimisa? Nabayagen nga insardeng ni Nanang ti agsugal. Naimbag man. Ta dina insalda ti kararuana ken ni Satanas tapno laeng adda pagsugalna. Ania? Okay. Agrubbuatta ngaruden, ta mapanta makimisa. Pumanawtayo pay laeng ditoy. Atendarantayo laengen ti maikadua a misa. Apay? Apay, Manong Daniel? Liklikantayo da Frank. Nakitak a simrekda dita simbaan. Kasta kadi? Ngem ania koma, Manong? Intayon. Agsublitayo iti maikadua a misa. Ala, agkapetayo pay. Nagbanglo ti kapeda ditoy, a. Wen ngarud, Manong. Agyamankami kenka, Daniel. Sika ti mangliwliwa kadakami. Napudnoka a gayyem. Kasta met ti kuna dagiti gagayyemko. Nagasat ti babai a makatakunaynaymo. Agpaaremka ngamin kenkuana a, Manang. Minda! Agur-urayak latta ken ni manangmo, Minda. No sika ti agbalin a bayawko, Manong, ay sus, nakaragragsakak a. Ta apay? Ngamin, nakasingsingpetka. Saan la a dayta, nataerka pay. Ay. Pagkatkatawaennak manen a kunak, Minda. Ala ketdin, ibusentayon ti kapetayo, ta amangan no agbaaw, ken amangan no maladawtayo iti maikadua a misa. Ay na, kastoy koma a kanayon. Tunggal aggaputayo a makimisa, ilibrenatayo ni Roslyn iti restaurant. Wen ngarud, agkakaimas pay ti inordertayo. Awan parikut iti dayta. Ket dagiti ditay maibus, iyawidyo. Wen a, isu pay. Ay, ken wen gayam, mabalin kadi nga ikkannak iti kuarta, Roslyn? Ania? Uray siak, Manang Roslyn. Kasapulak ti kuarta para idiay pagadalan. Kasta? Okay, ikkankayo. Namnamaek lattan a dumawatkayo ita a nagkikitatayo. Dimo ida ikkan. Ay, saanka a kumudkontra, Frank? Manong, kasapulak ti kuarta. Siakon ti mangted. Bay-amon, Frank. Ikkak latta idan. O sige, mangantayo pay, Nana Doray. Sakbay nga ikkankayo iti kuarta. Mabalin kadi nga agbalbaliwkayo, Nanang? Ammok nga agsugsugalkayo pay laeng nga agingga ita. Aha, ay, kua, bareng mangabakak, ket mabayadakon ti utangko ken ni Señor Pedro. Isu laengen ti diak pay nabayadan. No diyo kayat nga umadayoak, agbalbaliwkayon. Kua. Ikkankayo iti kuarta a pagpuonanyo iti panaglakoyo. Mangkitakayo iti puesto a mabalinyo a paglakuan iti natnateng. Iti kasta, adda pagtaudan ti kuartayo. A dikay ket dumawdawat ken ni Roslyn. Ay, sige. Agbalbaliwkayon. Ta no saan, pumanawak. Mapanak iti sabali a lugar. Ania? Ket iti kaanoman, saanakton nga agsubli pay. Agbalbaliw ngata ni Nana Doray. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawagan ni Frank ni Angie, ket kiniddawna nga agsarakda koma, gapu ta kailiwna la unay daytoy. Pinatgan ngarud ti balasang, ket nagsarakda iti sabali a lugar. Kayat nga arakupen ken agkan ni Frank, ngem nakaamiris daytoy, ket nasaona a nagbiddut gayam a simmurot iti daytoy. Iti maysa nga aldaw, kinasarita ni Frank ti inana maipapan iti panagsugsugalna, ket ikkanna laengen daytoy iti pagpuonanna nga agnegosio. Gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ikkankayo ti kuarta a pagpuonanyo iti panaglakoyo. Mangkitakayo iti puesto a mabalinyo a paglakuan iti natnateng. Iti kasta, adda pagtaudan ti kuartayo. A dikay ket dumawdawat ken ni Roslyn. Sige. Agbalbaliwkayo, Nanang. Ta no saan, pumanawak ket mapanak iti sabali a lugar. Ania? Ket iti kaanoman, saanakton nga agsubli pay. Kua, no la ket pudno nga ikkannak iti pagpuonak, di agnegosioak. Diyo sayangen ti ipaayko kadakayo a panagtalek, Nanang. Nagpuskol a talaga ti rupa ti inam, ania? Nagdawat manen kaniak iti kuarta. Dina la mauray a siak a mismo ti mangted kenkuana. Saan kadi a kasta ti kayatmo? Ti ik-ikkam ida iti kuarta tapno mapatgan ti kayatmo nga agkallaysata. Wen, ngem sobra met. Awan babainna. Basolmo, ta inikkam. Mabalin met a dimo ikkan. Ikkak latta, tapno awan maibagana. Met la gayam. Ngem apay nga adda pay la masaom? Talaga met ngamin a nagpuskol ti rupa ti inam. Tapno dika nagsao iti kasta ken ni Nanang, dimon ik-ikkan. Uray agpakaasi kenka. Uray siakton ti mangted. Ania koma ti nagdumaanna? Ti kuartam ket kuartak met. Ti kuartak ket kuartam. Agtrabahoak. Kayatko daytoy agsueldoak. Diak kayat ti agtaud kenka. Ta saan a makuna a sueldo. Oh, adtoy ti kuarta a masapulmo, Susan. Apay ngarud a masuronka? Apay, agbabawika a mangpapaadal kaniak, Manang? No agbabawika, ibagam latta a, ta mabalinko met ti agsardengket. Narigat met no mapilpilitanka la gayam a mangted iti kuarta. Wen, talaga nga agbabawiak gayam a mangpapaadal kenka. Ha? No mabalin, isardengkon ti mangted kenka iti kuarta. Ngamin, gastadoraka, kunam lan baknangka. Ania? Ha? Manipud ita, ni Frank ti mangted iti kasapulam. Saan a siak. Awan babainmo. Nanang, mano metten a bulan nga aglaklakokayo ditoy talipapa? Nagbiit nga immadu ti lakoyo, a. Wen, anakko, mabainak ngaminen ken ni manongmo. Isu a nagam-amirisak. Nasken nga aggagetak tapno adda latta maurnongko a pagbayadko iti utangko ken ni Don Pedro. Isu laengen ti nabati pay a nakautangak. Ket, adda kadin naurnongyo? Adda met ketdi bassit. Innakto manen ibayad, ta isu pay a maksay. Ket sika ngay, kumusta ti panagadalmo? Ayos laeng, Nanang. Igaedmo ti agadal tapno awan ti makuna kenka ni manongmo. Ta isu itan ti pagtataudan ti masapsapulmo idiay pagadalan. Manang Angie, awan kadi pay laeng ti panagayatmo ken ni Manong Daniel? Dimo pay la sungbatan. Sayang no maagaw ti sabali. Ania? Apay nga apuraennak aya? Amangan no adda mangpikot kenkuana, Manang. Sayang. Unaykan aya. Isu ti kayatko a para kenka. Ala, bay-am, ta amirisek a naimbag ti riknak. Papanam kadi manen, Daniel? Nabannogka a naggapu idiay garden, ngem nakapelleska met. Mapanak idiay balay da Angie, Tatang. Sarungkarak la ida. Ken innak ida ikkan iti nateng ken prutas. Apay, dinaka pay kadi sinungbatan? Saan pay, Papa. Amangan no dinaka kayat? No dinak kayat ni Angie, ania ngarud ngay? Maaklonko. Nalabit a saan a dakami ti agkagasat. Apay kadi a narabiianka a simmangpet? Nagkitakayo ken ni Angie? Kanayon kadi lattan a pagim-imunam ni Angie? Wen, gapu ta agingga ita, isu pay laeng ti linaon ti pusom nga agpapan ita a masikogakon. No nagsikogka man, gapu met la dayta iti pagayatam. Ken hustoka, agingga ita, ni latta Angie ti ay-ayatek. Ken ad-adda pay a saanka a maayat gapu iti ulbod nga amam. Ania? Imbagana idi nga no agkallaysatan, lipatennan ti utang ni Nanang kenkuana. Ngem saan met. No ammok la koma kasta, immadayoak la koman. Ania? Addan trabahok. Isu a saanmo itan nga iggem ti tengngedko. Dika agaramid iti diak kayat ta isinaka. Frank. Saanka nga ay-ayaten. Ket nagbabawiak a nangikallaysa kenka. Ni Angie ti ay-ayatek, saan a sika. Hello, Mando? Wen? Dika agdanag. Apaman nga agballigika, itedkon ti kuarta. Wen, Mando, kukuayo ti amin a gundaway. Wen, basta laglagipem nga awan pangibagbagaam a sabali tapno maprotektaran ti naganko. Okay. Bye. Mapukawton ni Angie iti immatang ni Frank. Diak itulok nga adda sabali a babai iti pusona. Siak laeng. Adda tao, mabiit laeng, Daniel. Innak ilukat ti ridaw. Sige. Ha? Asinokayo? Angie, rummuarka. Adda la kayatmi nga ibaga. Ha? Umayka! Ay! Ti panyok! Adayta. Naawananan ti puot. Umayka! Ti buokko! Ibbatam ti buokko! Asino ti nangbilin kenka nga italawmo ni Angie, ha? Kua, awan! Asino? Sige, ibagakon. Ni Roslyn. Tinangdanannakami ken ni Gudo ngem nakataray. Anay, anay. Apay a kayat ni Roslyn a kemmegenyo ni Angie? Diak ammo. Basta tinangdanannakami. Inappot ti lalaki ti agongko babaen iti panyo. Ket napukawko ti puotko. Inalaak iti video ida. Ket nabated ti kinunana a tinangdanan ni Roslyn. Ni Roslyn ti nangtangdan kadakuada. Kemmegendaka kano koma. Ket idatagdaka kenkuana. Saan latta nga agsardeng ni Roslyn. Idinto ta asawana la ngaruden ni Frank. Ania ti planom ita? Agkallaysatan, Daniel. Ania? Wen, agkallaysatan. Tapno sardengannak ni Roslyn. Diak umannugot. Dika agdarasudos, Angie. Saan a dayta ti solusion. Ikamangta iti pulis ti napasamak kenka. Adda video kas pammaneknek, Manang. Agkallaysata, Daniel. Dayta ti pangngeddengko. No addan asawak, sardengannak met siguro ni Roslyn. Kumusta ti impaaramidko kadakayo idi rabii? Pasensia, ma'am. Saankami a nagbaligi. Ania? Awan pay serbiyo a natangdanan! Ket diay kaduak, ma'am. Timmarayen. Agingga ita ket diak makontak. Awan pay serbiyo! Isublik ti kuartam. Saanen. Basta ti kayatko, kemmegenyo, ket ipanyo iti imbagak a pangipananyo. Rumuarta ita. Adda sabtenta a gayyemko. Oh, ita man pay nga awisennak a rumuar. Idinto ta dinak pay pulos inawis nga ag-date. Agsaganaka ketdin. Okay. Urayenka iti kotse. Sige, Frank. Agpellesak laeng. Ayan dagiti gagayyemmo a kunam? Kayatko met ida a maam-ammo. Sumungaddan. Addakamin. Ha? Kumusta? Angie? Nakigtotka a nakakita kaniak, Roslyn. Frank, ania ti kayat a sawen daytoy? Siak ti nakisarita ken ni Frank tapno agkikitatayo, Roslyn. Sinayangyo la ti orasko. Ditakayon! Ops! Dika pumanaw, Roslyn. Dika agdanag. Kayatka la a makasarita. Awan dakes nga aramidek kenka. Nangruna ket masikogkan. Ha? Masikogka la ngaruden. Ngem pagaramidannak pay laeng iti dakes. Saanka kadi pay laeng a kontento nga inkallaysanaka ni Frank ket masikogka itan? Ha? Apay, madlawmo kadi nga agingga ita, ket siak pay laeng ti ay-ayaten ni Frank? Dayta ti rason a pakemmegnak kadagiti tao. Ania ti sasawem? Adda videomi a kas pammaneknek, Roslyn. Nagpudno tay maysa a taom a sika ti nangtangdan kadakuada. Saan a pudno dayta. Frank, tulongannak koma. Isakitnak koma met nga asawam. Kasanonaka nga isakit ni Frank no saannaka met nga ay-ayaten? Sumardengka! Roslyn, kasanonaka a maayat ni Frank no nagdakeska met a tao a dayta la kuartam ti pagkaritmo? Nita! Idi kanito nga adda dakes a mapasamak kaniak, sika ti numero uno a kemmegen dagiti pannakabagi ti linteg. Ha? Saanak nga aggunay ita kontra kenka. Gapu ta ipagpagapuk iti sikogmo. Kasta met kenka ni Frank. Ngem no ulitemto pay, saankan nga atrasan. Ken kayatko nga ipakaammo kenka nga agkallaysakamin ken ni Daniel. Ha? Wen, agkallaysakamin ken ni Daniel. Ket no mangriribukkanto pay, saandaka nga atrasan, Roslyn, gapu ta kabaelandaka a labanan. Frank, addanton anakyo. Urnosenyo ti relasionyo kas agassawa. Agkallaysakamin ken ni Daniel, ket masiguradok a naragsakto ti bangonenmi a pamilia. Kastakayo koma met iti asawam. Angie. Ayaten ken ipategmo ti asawam, Frank. Isurom iti nasayaat a kababalin. Iti kasta, dinan uliten ti agaramid iti dakes. Ngem, sakbayna, kayatka pay a sagutan, Angie. Adtoy, oh. Singsing. Daniel? Paikallaysaka kadi kaniak? Wen, paikallaysaak kenka, Daniel. Ha? OA dagidiay a dua. Iti sangota a sinagutan ni Daniel iti singsing ni Angie. Ha? OA a talaga. Masairak. Ngem nasken nga aklonek a saan a dakami ti agkagasat ken ni Angie. Hoy, Frank! Apay a dika agsao? Wenno, nasairka iti nakitam kadagiti dua? Saanak nga nasair. Panagkitak ket isuda ti maikari iti tunggal maysa. Ammok a maipaayan ni Daniel iti nanam-ay a panagbiag ni Angie. Maipaayanna ti nasayaat a masakbayan para kenkuana. Iti dayta a panagsarsaritam, talaga a masairka. Aklonek, masairak. Gapu ta ay-ayatek ni Angie. Ngem aklonek ti gasatko a sika ti nagtinnagak. Ket ita, iti kanito a pagaramidam pay laeng ni Angie iti dakes, diak agpangngadu a mangisina kenka. Ania? No dika pay la agbalbaliw, talaga a mapukawakon iti imatangmo. Pakaragsakak unay, gapu ta paikallaysaka kaniak, Angie. Dayta laeng ta amangan no saankanto a naragsak. Saanka a narigat nga ayaten, Daniel. Angie. Husto ti kabsatko. No sika ti pakiasawaak, saanakto nga agkonsumision. Gapu ta nagagetka, nasingpetka pay. Ket paikallaysaak kenka. Ket saanakto nga agbabawi iti dayta. Maragsakanak unay a makangngeg iti dayta. Agkallaysata ngaruden iti mabiit. Ngem sakbayna, kayatka pay a pagdamagan, Daniel. Awan kadi met laeng ti makatubeng iti panagkallaysata? Ha? Gapu ta amangan no agkallaysata, ngem adda met gayam makalapped. Isu nga ita pay, kayatko a maammuan. Adda ngata lapped iti kallaysa da Angie ken Daniel. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita gagayyem, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sakbay nga agkallaysata, Daniel, kayatka pay a pagdamagan. Awan kadi met laeng makatubeng iti panagkallaysata? Ha? Gapu ta amangan no agkallaysata, ngem adda met gayam makalapped. Isu nga ita pay, kayatko a maammuan. Awan. Maipasiguradom kadi dayta? Sipud pay, maysa laeng ti inayatko. Sika laeng. Saanakon a nagaram iti sabali. Gapu ta sika laeng ti ay-ayatek. Nga uray ammok nga addaankan iti kaayan-ayat. No kasta, awan ngarud ti lapped a paikallaysaak kenka, Daniel. Ita ta nalpasen ti kallaysayo, kayatko nga agtaedkayon ditoy balay. Iti kasta, agbalin a naragsak daytoy a pagtaengan. Nabayagen a nakaul-ulimek daytoy a balay. Ania ti makunam iti nakuna ni Papa, Angie? Sige, Papa. Umanugotak. Ngem kasanon ti balaymi? Saan a parikut dayta, ta agawidkay met la idiay sagpaminsan. Mangalatayon iti caretaker. Ah, sige. Kasaritak ti kabsatko, Papa. Saanakon a sumurot idiay balay ti katugangam, Manang. Kasanon toy balay? Addanto ag-caretaker ditoy. Kayatko a patgan ti ama ni Daniel tapno awan masaona kaniak. Ngem kayatko a sumurotka kadakami, ta diak kayat a maisinaka kaniak. Okay laeng. Uray sabalin ti pagnaedam, Manang. Kabaelak met ti bagik. Saan a mabalin. Inton addanton pamiliam, ditoykayonto balay nga agnaed. Ngem no ita, kayatko a sumurotka kaniak. Diak kayat a maisinaka. Saanto nga agtalna ti panunotko a mangpampanunot kenka. Ala ngarud, manang. Agtungpalak kenka. Susan, ditoyka pay laeng talipapa. Aglakoka ta mapanak idiay ospital. Ospital, kunayo, nanang? Ngem, naragsakkayo met. Ay na, naganaken ni Roslyn, ket babai kano. Kasta ti inyawag ni manongmo. No kasta, nagpasngay gayamen ni Manang Roslyn. Wen, isu nga agbantayka pay laeng ditoy talipapa ta mapanak idiay ospital. Innak mangipan iti dadduma a kasapulanda. Agyamanak ta immaykayo, nanang. Wen, balasangko. Ayan kadi ni Frank? Adda la napan naginatang, nanang. Ay na, nakaturog gayam ti apokok. Kayatko koma nga ubbaen ngem amangan no malukag ken agsangit. Ay, ania ngay ti nagan ti apokok? Roslyn Frank, nanang. Ha? Roslyn Frank? Naganyo met ken ni Frank? Kasta ti impanaganmi, nanang. Ala, ket mayat ngarud, balasangko. Kastoy gayam ti aganak, nanang. Nagrigat. Ay, ket wen a. Ngem napunas amin a sakit a nariknak idi nakitak ti anakmi. Addan anakyo. Ket sapay la koma ta naragsakkayon nga agasawa. Nanang, pakawanendak iti kallabes. Nagbalinak a bastos a manugang kadakayo. Ha? Kastaak met, balasangko. Pakawanennak met ta nagbalinak a rupat kuarta. Ngem no ita, talaga a nagbalbaliwakon. Wen, nanang. Agbalbaliwtayo para iti nasayaat a masakbayantayo. No kasta, agadalakon, Manang Angie, Manong Daniel? Wen, Minda. Dakami ken ni Daniel ti mangpaadal kenka, adingko. Agyamanak no kasta, manang. Kayatmi a maaddaanka iti nasayaat a masakbayan. Isu nga igaedmo koma ti agadal, ha? Wen, manong. Ikarik, igaedko ti agadal. Nakasangpettayon ditoy balay manipud ospital. Isu nga aginanakan, ta aglutoak iti kanem. Ken kabayatan a nakaturog ti anakta. Adda met ti katulong nga agluto. Kayatko a siak ti agluto para kenka. Agyamanak, Frank. Nakaragragsakak itan gapu ta addan anakta. Ken mariknak nga ay-ayatennakon. Naaklonkon a saan a para kaniak ni Angie. Ken nagbalbaliwkan. Isu a nasursurokan nga inayat. Sapay la koma a ta agtultuloyen ti panagbalbaliwmo. Wen, ikarik. Saankon a dangran ni Angie. Ken nasayaaten ti pannakilangenko iti kabsat ken ti inam. Kasta metten iti tattao iti aglawlawko. Nasayaat no kasta. Diak kayat a mapukawka kaniak, Frank. Nangruna ket addan anakta. Agyamanak no kasta. Ita ta addan anakta, baliwenta ti mangrugi. Padakkelenta ti anakta iti nasayaat a sursuro. Ala! Nag-cute ni baby. Ubbaek koma. Bay-am ta nakaturog pay laeng. Oh, abalayan. Addakayo gayam. Ay, wen, Señor Pedro. Umaymi sarungkaran toy apok. Apoko ta, kunam a. Ha? Ay, wen, apoko ta, kunak koma. Oh, Susan, kumusta metten ti panagadalmo? Nasayaat met, Señor. Igagaedko ti agadal. Ala, igaedmo ti agadal tapno agtrabahokanto iti negosiok. Alaenkanto kas maysa a katalek. Ha? Basta igaedmo ti agadal, ha? Wen, Señor. Wen gayam, abalayan. Ti udimi ti utangmo kaniak, saanmo a bayadan. Ket ti ibaybayadmo kaniak, ipaayko met laeng para ken ni Susan, para iti panagadalna. Ha? Manipud ita, agbalintayo koman a naragsak, gapu ta addan apokota, abalayan. Ay, wen, abalayan. Manang Roslyn, agyamanak kenka, ha? Ngamin, no di gapu kenka, saanko koma a naituloy ti panagadalko. Ngem ita, ti kabsatmon ti mangipapaay iti kasapulam. Ket ikarik, manang, agadalak a naimbag. Para met laeng iti masakbayam. Manang, apay a saankan a suplada? Nakaan-anuska itan iti panagsarsaritam. Apay, kayatmo kadi a supladaak lattan? Ay, saan a. Kinapudnona, manang. Ad-addan a pimmintaska idi immanuska. Ania? Isu nga ita, na-in love ni manongko kenka. Pagyamanak unay. Makitak itan ti ragsak iti rupa ni manongko. Isu a naragsakkami met ken ni nanang. Wen, agbalintayon a naragsak, Susan. Sorry met iti kallabes, manang. Gapu ta napuskol ti rupak a kanayon nga agkiddaw iti kuartam. Idinto ta pangilibrek laeng kadagiti gagayyemko. Ta kayatko laeng ti agpasikat kadakuada nga adu ti kuartak. Ngem no ita, ammokon ti aginot. Saanakon a gastadora. Nagbalbaliwakon, manang. Nasayaat la unay, Susan. Maragsakanak, ta nagbalbaliwkan a kas kaniak. Adda napagsaritaanmi ken ni Minda, Angie. Nga ania? Umadanin ti kasangaymo, ket rambakantayo. Nasken kadi pay? Wen a, mangangaytayo iti party ditoy balay, ket awisentayo amin a gagayyemtayo. Mangpartitayo iti baboy. Ay, saanen. Birthday laeng mangpartikan iti baboy? Ania koma? Ket adda met baboy ni Papa a maparti. Kinapudnona, dayta kano ti regalona kenka. Ha? Awisenta da Frank ken Roslyn. Ania? Wen, Susan, umaykayonto iti inam. Nakababain met no umaykami iti kasangay ni manangmo. Agpagayamtan, saan kadi? O, di welcome kayo latta. Agpagayamta ngaruden. Sige. No dika umay, saanko nga ilibre ti manicure mo ita. Ania? Ala, a, umaykami ken ni Nanang. Sika a talaga. Ala ngaruden, agsimpakan ta dalusakon ti kukom. Naragsak a panagkasangaymo, Angie. Naragsak a panagkasangaymo, Angie. Agyamanak ta dimmaray-kayo. Awatem ti regalomi ken ni Roslyn. Ay, naggastoskayo pay. Ngem, alahas met daytoy. Mano met la dayta ngay? Para kenka dayta. Ken kastanda ti panagkakappiatayo. Ha? Husto ti asawak, Angie. Kayatmi ti makikappia kadakayo. Areglado. Ket maragsakanak iti dayta nga imbagayo. Ala, awatek daytoy a regalo. Kuentas dayta a 24K. Ket sapay koma ta magustuam. Nabalor man ken saan, magustuak latta. Ti napateg, nagtaud iti puso. Wen, nagtaud iti pusomi ken ni Frank. No kasta ngarud, umaykayo. Agsasangotayo iti lamisaan. Rambakantayo ti panagkasangayko. Ading, madam, umaykayon. Gumatangkayon iti lakok a nateng. Sadiwa dagitoy. Abalayan. Nay, abalayan, sika met gayam. Nalagipko ti dimmagas ditoy talipapangayanmo. Ket inggatanganka iti merienda. Ha? Ay, nay, pagyamanak, a. O, adtoy, awatem. Ay, agmeriendata a dua, abalayan. Saanen, agmeriendaka lattan, ta adda pay pagnak ita. Ala, innakon. Ay, sige, abalayan. Nagbalbaliw a talaga ni Señor Pedro. Indagasannak payen iti merienda. O, kasano, Angie? Agpakadakami metten. Sige, agyamanak iti idadar-ayyo. Naragsak manen a panagkasangaymo. Agyamanak. Inton pabuniaganmi ti anakmi, kayatko a dakayo ken ni Daniel ti maysa a ninang ken ninong. Awan parikut. Pagyamanak no kasta. Ken no wen gayam, sapay koma ta agbalinta a nasinged iti tunggal maysa. Apay ketdin a saan? Nagbalbaliwakon, Angie. Ket kastoy gayam ti rikna ti agbalin a nasayaat a tao. Naragsak ti kaunggan. Husto ka. Ket mataginayon dayta a ragsak no agtultuloy ti kinaimbag ti panagpuspuso. Ay, nabannogta a timmulong a nagidalimanek, Susan. Ay, ket, ania ngay ngarud? Kunak ngamin a saankan a tumulong, ngem timmulongka latta met. Ania koma? Tumulongak a, ta agpagayamta ket ngarud. Sige. Saan a bale, ta maturogak met ditoy ayanyo. Wen a, sumipngeten, isu a dikan palubosan nga agawid. Nagmayat gayam ditoy balay da Manong Daniel, ania? Nagadu a kaykayo iti aglawlaw. Naglawa ti gardenda dita baba. Nagmayat ditoy ayanda. Wen, makaay-ayo ti agnaed ditoy. Isu a magustuak ti agnaed ditoy. Kanayonakto nga umay ditoy. Nangruna no awan klasek. Iti mabiit, ag-enrollakto metten. Ituloykon ti agadal. O, di nasayaat. Iti kasta, kanayontan nga agkuyog. Nakaturogen ti anakta. Isu a maturogta metten. Wen, Frank, nabannogka a nangisala kenkuana. Sika met ngamin ti kayatna. Ta no siak ket agsangit met. Kasla ammona ti aglampay. Wen ngarud. Ala, maturogtan. Oh. Nakaragragsakak, Frank. Nagpayduma a ragsak ti marikriknak. Apay? Gapu ta mariknakon ti panagayat ken panangipategmo kaniak. Wen, Roslyn. Ay-ayaten ken ipatpategka. Dinak man nasitgan, Daniel. Diak magustuan ti pay-odmo. Ania dayta bangbanglom? Diay ginatangmo a bangbanglok. Nagpabangloak a, ta rummuarta la ket ngarud. Mapanta makimisa. Diak magustuan dayta bangbanglom. Ha? Apayen? Agurayka. Amin a nabanglo ket kaguram. Dimo kayat ti angot ti bawang ken dadduma pay a sidaen. Kayat kadi a sawen dayta nga aginawkan? Wen, dayta ti pudno. Ha? No kasta, addanton anakta, baket? Ket wen a. Oh, baket? Maragsakanak. Dinak rakupen! Diak magustuan ti banglom! Inka sukatan dayta kawesmo a binukbokam iti bangbanglo. Wen kadi. Sige. Innak sukatan toy t-shirt ko. Oh, Angie, Daniel, nagraranatayo ditoy simbaan. Naimbag nga orasyo, Angie, Daniel. Kasta met kadakayo. Roslyn, diak magustuan dayta bangbanglom. Ha? Ni, apay ngay, ket nagbanglonto pay. Maysa a kanginaan a bangbanglo daytoy. Uray pay, diak magustuan. Sapay iregalok koma kenka tay maysa. Ngem saanen, ta dimo met kayat ti banglona. Aginaw ngamin, isu a pasensiaamon, Roslyn. Ah? Uy! Congratulations! Ket sika, ubbam ta anakmo. Wen, ita a baby pay laeng, iruammin iti simbaan. Nasayaat la unay. Agyamanak iti Dios, ta kamaudiananna, ket naragsakkamin ken ni Frank. Nagasatak, ta nasingpet ni Frank. Kablaawanka. Ket uray siak, nagasatak met ta nasingpet ni Daniel nga asawak. Ala, umunegtayon dita simbaan, ta intay agyaman iti napintas a gasat nga impaay ti Dios kadatayo. Ta kamaudiananna, naragsaktayon. Ket ituloytayo ti agkiddaw iti pannarabay ti Dios. Tapno daytoy naragsak a gasattayo ket agtultuloy. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.